Saluda a todos, dile hola, chicos. Listos para ver Disney. ¿A quién vamos a ver, Mati? ¿A quién vamos? Pero habla para acá, Rayo McQueen, ¿a quién más? Etapa de Trico, ¿no, Marjorie? Ay, estoy fascinada, enamorada, ¿qué más? Vamos a conseguir un Mickey de juguete, va, está bien. Y unas ¿Cómo ha sido orejas. esta etapa, Marjorie? Unas orejas. ¿Cómo ha sido esta etapa con...? Maravillosa. Hermosa, ¿cómo estás, mi amor? Ahorita nos vemos. Maravilloso. Maravillosa, verlo crecer, ver todo lo que se le ocurre, ver lo inteligente que es, ver lo dulce, lo cariñoso, lo protector, ¿verdad? ¿Quién es mi angelito de la guarda? ¿Quién? ¿Tú? ¿El trabajo que viene, Marjorie? ¿Qué proyecto Ya viene? estamos haciendo varias cosas, ya calentando motores. Pero esto de ser mamá me está gustando mucho, entonces ¿Tiene un proyecto de canto, no, de música? ya seguimos con las ¿Te canciones. gustaría tener otro hijo? Ay, no sé, porque No lo uno quita descartas. mucho tiempo, entonces vamos, no sé. Pero O sea, no descartas No. la idea. No lo descarto, pero por ahora creo que estamos Habría que bien. encontrar a la persona adecuada. Exacto. Oye, Marjorie, Vamos, dile chicos, gracias. Marjorie, Mándales un beso a todos. ¿Qué ha ¿Cómo? pasado con el Ahorita menos delante de Mati, los amo, Dios los bendiga, gracias. Oye, él te ha pedido un hermanito, Mati. Maridad, Mati, ¿tú quieres un hermanito? No. ¡Ay! Ya les contestó. ¿Cómo te sientes después de todo Muy esto, celoso. Marjorie? Me cela de mi perro, imagínate. No, son muy chistosos los dos. ¿Cómo te sientes después de todo esto que todavía no te Les mando besitos y no voy a hablar nada de eso. Estoy con mi bebé disfrutando de esta alfombra mágica de Disney. Oye, estos celos, ¿Qué? Adoptar sería una opción si no pudiera. Pues no sé, tampoco la descarto. No sé. estos Ahorita celos de estoy Mati de disfrutándola a pronto él. no te dejarían a lo mejor este mes de febrero pues estrenar a lo mejor un galán, un novio. Ay, ya están ustedes con sus cosas Marjorie, ¿qué chismosas. opinas de la infidelidad? No sé. De la Ay, infidelidad, no. ¿qué opinas? Les mando un beso. Ese tema no se toca delante de mi hijo. Vamos, dile a ellos. Dile ya, vamos. Dile. Besos. De Mickey, las orejas de Mickey. Va, besos. Besos. ¡Ay, Mati! Adiós. Gracias, chicos.